Kublai pi ki paralog ki baju pet ya ki video ha kene ka channel utip lang channel parlog menta tongen sngap kumno une urong ba ubade uwe na kinong kersan jong ka sengwi pipi lane ka party pra udon ban ong menta une urang ba udai ru uwe ubreu baju em da ka banyak sumo parlog lada pis ngudai lane sngwi hap ya ka cingkren bat ka cing ong jung une urong ba pila ban like ya kene ka video bat wat klet ru ban subscribe ya kene ka channel na bentak we pat ki video Kublai shubun ngate pajba kat banang mi isngi kipor kata ngadang sa komen kumbo ong tu nong rawai ong tu yu ensun tu kan nga ubali nga ubayong nga poy sa thong ha ka sembol upajba ha ka sembol jong pra ubali nga ubayong nga poy sa thong nga ya naik siar ngan nai rupa lengkadur pula mentangan ong pi u tu bru baong upra ule ayu marwe mle sedal hi ule ayu bang ule ayu marwe ule sedal hi nyo ban kerentang sekentir rah pok parlemen mentah ya wajin jibab dong kebabiak ba wajin jibab ngate ngasok men haduk kata-kata marwehi manga hi marwe ngasok men haduk kata-kata kena ki baro de kejing pejat jong bele yang tina jorang hisin ba pila kemau yu bele sewa ba pila ya ki u bele un ai bi kumbo ong kato kutinken hapo kot ba ang po kot ba yong po bible tit te soan sapli pan te on saai kumta ndre pat kini gibriu nang ne na shwa ka MP ki baya benya kho ya no pra kim sang thu re ya ta khtin ku ya kren kop nang ne satai hi ong kum ne kum tai ule ayu unjak kerentas kentin apa parlemen rementare lasang thu dong bat kawe ro ki yakop kumne gi ong ha ka usnem ahjar aru prate kanmi kata kama bal ka bat mai tip ka 6G ma ka 7G ma nang ne sini ba det mi itu 5G dong nang ne sekhmat kan mi itu kan 6G ba nyau G ma tang ka mobile ka ba dang mit mai ta ka banan lo ka barem lada tepsi pheu hajar ru kam lang matre kam ta ka mobile ka ba de mantrim kam ta de kene mobile pe ba kene mobile house nam hajar upra kene ba mobile kan tre kam pe ba ya pinsang thu kene mobile country kam house nam hajar arupra phimut kajingmut ayu kene mobile ban batai te kajurang platput yok ibru kimla syur ban skam mo Kublai shibun ha upra abit